Sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines, drug test pinagkondusir ngunyan sa mga personahe kang Naga City Police Office. Suspect sa subuot pambabanog asimplanong panguhold up na nangyari sa dating hospital sa Concepcion Grande, Siyudad kang Naga. Nasa custody na kang Naga City Police Office. Misis na mayong trabaho, arestado sa bypass operation sa Siyudad kang Naga, Kasubanggi. Naga College Foundation Center for Sports and Development tinawan onra kang DepEd Naga. Diyos marahay na Banggi. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo, kami ang sa indong tagapagatud, Bareta. Matapos maglakop ang post sa social media dapit subuot sa binanog sa Lauganlubang Hospital sa Barangay Concepcion Grande, Siyudad ning Naga. Dakol ang nagmaawot na mahanap, mabisto asin maaraman kung taano ta ginibo ini kan suspek. Kan sumagong aga nahanap kan One Media TV 48 Naga News Team ang suspek sa istasyon kan PNP Naga. Aramon taman ang kompletong detalye sa report ni Melvin Machado. Naging viral sa social media ang post kan sarong persona na nabiktima subuting pambabanog sa loob kang sarong dating hospital sa Concepcion Grande, Siyudad kang Naga. Sa post kan biktima, nag-ihi lang siya sa lumang hospital kan may magsuntok sa saiya. Pinurbaran pasubot agawon ang saiyang sling bag alagad da inadagos. May gunting pasubot ang suspect na planong isaksak hasta makadulag siya lunad kang sarong jeepney. Sa pag-follow up kang One Media TV 48 News Team, inabutan may ang suspect sa police station number 2 na yaon ngunya nakakulong alagad sa ibang kaso. Sa bersyon kaini, pinag-aalok subot siya kang biktima na may dadalanon sa cellphone asin may gigibuhon. Nabigla asin naanggot subot siya kan takmaon ang ibabang parte kang sa iyang lawas. Yan ako sa loob ng lago. Nabigla man ko minagaw. Kaparatok doon niya sa kuya, may nag-ano ang daduman. Naglawag ako, nagparaikot pa ako. Doon sa loob, kinaputan niya si doon na ako na suya, nagalit na ako. Paparasunod niya pa ako, kaya tapos kaya binugbog ko man to. Kaya ang dano man lang po kayo to, payo man na itong magaganap na itong ulapdang. Ano man na ulapon ko sa'yo, kung gusto ko siyang ulapon, magiginib mo. Doon sa loob pa lang po. Dahil man siya sabi ng ras ng digdi. Nag-i lang da po. Dahil man nagpaparaitok naman sa yun. Paparaalok ako sa laog. Di ko man aram nga ning bakla to. Inasigurar man kang Naga City Police Office ang pamilya asin ang biktima na andam ining tabangan sa pagsaangat nin magkakanigong kaso sa suspect. Di natin malaman pa yung pinakadahilan sa bakit may hindi pa nakakapagbigay siguro ng statement or yung kailangan pa ng documents ng ating investigador para ma-file na yung information. So siguro nagpapagaling pa or hindi natin po alam ang dahilan. Basta po ang PNP Naga po ay handa po na tulungan siya pagdating sa pag-file ng information. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, huli tadai pa pwedeng magtaram ang biktima na yaon sa ospital. Pinadara na sanakan One Media TV 48 Naga ang kahapotan sa paagikan social media. Mapadapit sa mga naging pahayag ang suspek na yaon sa kustodiya kan PNP. Susug sa biktima, mayong katotohanan ang pinagsabi kan suspek, urog na ang pagkapot sa masayla na parte kang sa iyang lawas asin ang subot malaswang pinag-aakusar sa saiya. Padagos sa mga Bareta, mga nangyayaring kababalaghan sa lumang ospital sa Concepcion Grande, Siyudad ni Naga, papahalion kan mga miyembros kan Naga City Police Office. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Huli kan pangyayari sa luma asin abandonadong hospital na yaon sa gilid kang National Highway sa Barangay Concepcion Grande, Siyudad kang Naga. Nakatala na ining patrolyahan ka mga membros kang Naga City Police Office. Urog na ta may mga impormasyon na ginigibo na ining tambayan. Actually, napag-usapan na rin kanina ng ating operation officer during our formation na from time to time papatrolyahan po kasi may
may information din po tayong na-gather na talagang parang tinatambayan yung lugar na yon, considering na hindi siya walang tao. Kabali pa sa impormasyon na naresibi kang Naga City Police Office na may nangyayari subot na kababalaghan sa lumang hospital na planong halion kang Naga City PNP. Accordingly, may mga indecent activities doon. So, isa pa rin yun sa aalisin natin or babantayan na. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, pila ang miyembros sa Naga City Police Office nakadaklan hali sa City Mobile Force Company para sa pagpapadrug test kasubagong aga. Susug ki Police Lieutenant Colonel Chester Pomar, tagapagtaram ka Naga City Police Office, parte ini kan internal cleansing kan PNP organization. Importante subot ini para sa indang organisasyon na dai maimbuelto sa pinagbabawal na droga. Dakol naman mga miyembros kan pulis ang nasangatanin kaso asin na dismiss sa serbisyo hulitan na imbuelto sa nasabing illegal na aktibidad. Napaka-importante po ito kasi unang-una pinagbabawal ng batas yung ma-involve, lalo na sa amin na public officers. So dapat kami yung nangunguna pagdating sa hindi pagtangkilik dyan sa illegal drugs na substance na yan. So dapat talaga. And kung maalala nyo, marami pong nakakasuhan at nadidismiss dahil sa involvement sa illegal drugs. Sa iba pang bareta, gigibuo na sa aga ang blessing and turnover ceremony kang Yabo Elementary School na yaon sa Barangay Carolina, Siyudad ning Naga. Kabali sa mga pinaglalaoman na maatindir iyo ang mga opisyal kan lokal na gobyerno kang Naga sa pamayon ni Naga City Mayor Nelson Ligacion asin ang grupo na hali sa DepEd Naga. Sa pagbabalik kang Newsbreak, duwang suspek na parehong mayong trabaho arestado sa drug buy-bust operation sa Siyudad ning Naga kan Subanggi. Iyan na iba pang mga bareta sa pagwelta kan One Media TV48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa Siyudad kang Naga. Mas complaint ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Converge is a world-class ICT company with the most resilient and superior fiber optic service in the Philippines,
that continues to delight millions of its users in the consumer space while serving a growing number of business clients in the SME, enterprise, and wholesale segment. Converge Business. Strength. Resiliency. Results. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, naglalaom si Public Safety Office Executive Director Rene Gumba na dakulpang barangay sa syudad ni Naga ang maimplementar kan barangay road clearing operation bilang pagsimbag sa kasuguan kan DILG. Digdi sa Naga ang barangay Liboton, Peña Francia asin San Francisco ang kabali sa amay nagpasunod kan barangay road clearing operation. Naugma kami na at least nagkakapirang barangay na, so nagpuuna kang sa indang road clearing initiatives, and we expect more barangays will be following soon the initiatives. Kang nakaagi pong pitsa 16 garo Webes ini pagkatapos lang kang buritang briefing, ang barangay Libuton nagkondonser ning road clearing operation sa panginginot kang sa indang kapitan. Kasabay kayan sunod na aldaw ang barangay Peña Francia nagkondosir man ning sa indang road clearing sa panginginot man kang sa indang punong barangay asin barangay officials. Then kang Monday po ang barangay San Francisco nagsagibo man kang sa indang road clearing. Sa satuyang police report, Mayo nang naginibo ang sarong 54 anyos na misis mayong trabaho asin residente kang Zone 1, Barangay San Felipe, Siyudad ning Naga. Kundi ang itaas ang sa iyang kamot matapos na makipagtransaksyonin illegal na droga sa mga miyembros kang Naga City Police Office. Nakumpiskar sa suspek ang sarong plastic sachet ning subot shabu asin pagkaka-recover nin 5 transparent plastic sachet ning subot shabu na nagkakantidad 10,880 pesos. Dati naman subot may kaso sa illegal na droga ang nasabing suspek. Sa iba pang police report, 20,400 pesos ang kantidad kan duwang plastic sachet nin subot shabu na nakumpiska sa 24 anyos na soltero. Mayong trabaho asin residente kang San Antonio Street, Concepcion Pequeña, Siyudad ni Naga. Matapos ang ginibong anti-illegal drug buy-bust operation na kasubanggi. Suway pa ini sa nabakal na buy-bust item kan mga otoridad. Ang nasabing sospek iuman si sospek sa pambabanog sa sarong persona sa lumang ospital sa Barangay Concepcion Grande, Siyudad ni Naga. Padagos sa mga bareta, Naga College Foundation Center for Safety and Development tinawan onra kang DepEd Naga City. Ang detalles aramon tawon sa report ni campus correspondent Kelly Francisco.
Nagtripon ng mga atleta, coaches, asin mga namamayo kan NCF Center for Sports Development para iselebrar ang sa endang kapangganahan sa natapos na Bicol Meet 2024. Kung saan dinumina kan Naga College Foundation athletes ang manibaybang sports para masungkit ang rank number 1 kan Naga City sa overall tally. Presente sa awarding ceremony ang Vice President for Sports, Culture and the Arts na si Nelba Olaso, Mr. Ruel Rosales, NCF Sports Director, Dr. Roger Villanueva na Chief Finance Officer, Mr. Renz Chavez Candap at Naga DSO, asin Mr. Mario Villanueva, ang Presidente ka Naga College Foundation na nagpaabot man ng mensahe sa iyang mga atletang nagsungkit ng medalya asin nagtaon ng onra bako lang sa institusyon kundi pati sa buong syudad ni Naga. We keep grinding, let their abilities to bring them to their professional field by showing that NCF Tiger athletes are well-disciplined, educated, highly educated, and would give their best in any competition, just like the character of a true tiger. Dai madali ang buhay kan atleta. Katakot-takot na training ang inaabot ninda. Kundi para sa sadiri asin pamilya, inilalaban ang pangarap maitaulang ang inaasam-asam na medalya. Para sa One Media TV 48 Naga, Kelly Francisco, Newsbreak. Sa iba pang bareta, NCF Pep Squad, champion sa pinakaenot na 3D District Festival. Ang detalye sa report ni campus correspondent Cristina Valenzuela. Sa pagbabalik ng Naga College Foundation Pep Squad, makalihis ang 5 taon, pinamati na tulos kan mga cheer dancer ang siindang makusog na adrenaline asin determinasyon matapos masungkit ang kampyonato sa kakatapos lang na Inter-School Cheer and Dance Competition. Nakuaman kan NCF Pep Squad ang mga special awards, aro kan Best in Costume and Props, Best in Pyramid, asin iba pa. Pinag-istorya ni Russell Ruby, team captain kan NCF Pep Squad, ang siindang pinag-agihan bago ang nasabing kompetisyon. As a student po, talagang naging struggle namin is yung time management when it comes to training kasi we have to consume a 3-hour training at night and then some of our teammates talagang may mga schedules in the at night and talagang yung time management, yung sacrifices talagang pinag-iisa namin just to consume the practice and also hindi namin mapabayaan yung academic aspects namin kasi like what Coach Vic and Sir Hubert said, talagang unahin yung academics before this. Talagang dapat namin tutukan yung academic kasi academic performance leads to a better future. Nagtao man ni mensahe si Russell asin Brian Benedict Banyas sa gabos na nagpahiling ng suporta sa saindang team asin sa padagos na pagtubod sa sainda. First and foremost po, for all the NCF community, we are very thankful that you gave all your power, you gave all your voice to cheer us. Talagang isa din yan sa nagpa-boost sa amin. Talagang nagpataas ng adrenaline namin during performance. Dinig na dinig namin kayo and we are very thankful that we are the Tigers. Thank you po sa lahat ng mga sumuporta. Siguro po, di namin po yung magawa kung wala kayo. Especially po kay Sir Mario and sa Ma'am Olaso po. Thank you po sa inyo kasi hindi po kayo nagsawang sumuporta po sa amin. Dai naging madalian sa indang preparasyon, ninhuli ta halos gabos nindang miyembro baguhan. Para kay Coach Big John Opeña, saro ini sa naging adjustment kang sa indang team. Labi-labi man ang kaugmahang sa iyang namamati matapos makuaninda ang champion sa kainot-inoteng 3D District Festival. Dagdag di Coach Big, proper conditioning asin mataong oras para mas mapagayunpaan sa indang routine ang magiging bala ninda sa masunod nindang laban. Siguro po mas mag-focus po kami ngayon sa mas magandang conditioning program para mas marami pang magawa yung mga bata and mas condition sila and mas makaiwas kami sa any kind of injuries po. Ano po yung susunod yung sasalihan? Ngayon po ay sa yung papalapit na Bukal Cheer Dance Competition. So doon po kami magbibigay ng oras at investment sa training para mas mapaganda yung routine namin sa Bukal. Ugmaman si Sir Mario C. Villanueva, presidente kan NCF sa onrang itinao kang Pep Squad sa institusyon. I think watch out for the NCF Tiger Pep Squad. They will be there to compete and we would raise the bar of standards for Pep Squad competition and
next Bukal, watch the performance of our NCF Pep Squad, where Bukal will have a competition for Pep Squad of all the 4 founding schools. Liwat maipapahiling kan NCF Pep Squad ang saindang tibay sa papaabuton ng bagong season kan Bukal, kung saan ang mga founding school ang maralaban para sa cheer dance competition. Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News in Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samayang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot as napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano, ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV 48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kan Naga City Police Office. Newsbreak.